Das ti supply ti rosas nga agtatawr iti La Trinidad Benguet, Rose Capital of the Philippines, iti umadnanin a selebrasyon ti Aldaw ti Puso. Kumusta nga tat ti presyo na gitoy? Amuan iti report ni Christine Bornolia sa Baway. May sa ti rosas iti nalata kasabong tunggal Valentine's Day. Nasurok may sa alawas sakbay ti obserbasyon ti Valentine's Day. Ap-apitin meten dagiti cut flower farmers dagiti mula da asabong a rosas ijay bahong La Trinidad Benguet. Sigon iti presidente ti Bahong Farmers Organization anima ng Erlinda. Umdas ti supply ti sabong ita a Valentine's Day. Impanamnaman na akabailanda a supplyan ti kabangiba nga lugar ken dagiti maipatulod ijay Metro Manila. Kidaw na nga awan kumati importation ti sabong tapno makasubbot dagiti mannalon ita a season. Marami namang supply, sapat na sapat. Sana naman po hindi sila mag-import. Kasi kaya naman ng bulaklak natin dito na mag-supply sa ibang lugar. Kastamot lang ti kapanunutan ni Jumong amay sa kadagiti tallugasot a rehistrado a cut flower farmers iti lugar. Impeteng na akarit kadakwada ti importation isu at tuloy-tuloy ti panagmula dati sabong tapno agbalin nga umdas ti supply ken awan iti mapasamak nga importation. Parang hindi mawala nga yung bulaklak natin kasi kinakalaban tayo ng mga, lalo na sa mga China, yung ganun. Kailangan natin magtanim ng magtanim. As of February 2, 2026, magatang ti XL size ti rosas iti 800 pesos iti wholesale price, long size a 700 pesos, medium size a 600 pesos, ken short size a 500 pesos. Sa lahat po ng mga kababayan natin, inikait po namin na hindi na po kailangan na bumili po tayo ng mga imported na bulaklak kasi sapat po dito sa La Trinidad, lalo na po dito sa Barangay Bahong ang roses natin. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.